Bormar bútore Sega hoóde cóor enor mazé endilla NUG loi PDF loi military hamla gorí ene endilla 50 zon military ókkol mori giyé de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí Bormar bútore endilla aró mata kudrotir musibot enor endilla manúic ókkol beci duk fadde, aziya busal óiye de inor kessú hóbor loi enar. Endilla Bormar bútore NRTV mazé uggwá miyala báiye hotá hoódde, héndilla miyala bái bari 79 dinor babote héndilla din falon gorí kessú dua goijjé de inor babote military torfóttu gireftar goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí Arkanottu Rohingya ókkol héndilla Bangladecor mazé aái zai baade Bangladecor mazé háibolla táibolla tokken no fadde inor babote ar mata wafes zaibolla kucíc gorédde. Ar hás gorí manúic ókkol moredde inore héndilla manúic ókkolore hóbor sanot foóñsai no faredde inor babote sinta de perecani zahér gorédde inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí héndilla Iranor torfóttun héndilla Kataror mazé Amerikar gáñtir mazé hamla goijjé de inor babote hás gorí Amerikaye beci bodda dómki de diyé Iranore, inor kessú hóbor loi asé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára bái beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Acá razi óile 24 tarík, 6 mac 2025. Añára bái hás gorí enar Mog bagi loi enar PDF loi enar héndilla hona bái NUG loi enar tará duni timor torfóttun mili enar hás gorí enar Sega hoóde cóor enor mazé héndilla hamla gorí enar héndilla 50 zon foijjonto military ókkolore héndilla NUG torfóttu de PDF torfóttu hamla gorí enar mari félaiye. Aró héndilla ziyata 30 zonor uore cylinder óiye na, tarár hañsé cylinder óiye buli héndilla NUG reportor mazé leikké de héndilla dehá zar. Aró sáte sáte héndilla military torfóttun NUG re de PDF re hamla goijjé de héçe bútore héndilla uottú jet loi ene hamla goronor duara héndilla tokriban beca beci gór ókkol furi giyói, tokriban ekkán farar bútore héndilla 20 foijjonto gór ókkol furi giyói buli héndilla NUG torfóttun elan goijjé héndilla dehá zar. Military torfóttu zodi héndilla middle line e zibá hamla goré de asé, ibár mazé zodi no farer zodi hoó de óile, héndilla uottú aina din bodin héndilla bum ókkol ar bodda bodda jet loi helicopter loi hamla goré na, manúic ókkolore duk der, ar hás gorí manúic ókkolor doulot lutfat gorí feler, ar din bodin héndilla manúic ókkol, public ókkol mori zargói buli héndilla NUG torfóttun fura duniyare aros goré de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bormar mazé héndilla aró mata kudurotir musibot ónor duara héndilla busal óiye de héçe bútore aziya zibá busal óiye de asé, ibár mazé héndilla manúic ókkol de Sega, Mandalay, tar baade oinno oinno cóoror mazé aró busal ónor duara héndilla beci beci manúic ókkol lusfan óiye, aró héndilla manúic ókkol moijjé de asé, ar beca beci gór duar báñgi giyói, aró mata héndilla military torfóttu sofor óiye enar zaga inor mazé zai enar tadaruk gorí saá de héndilla kudurotir musibot ónor duara manúic ókkol beca beci duk toklif fadde héndilla dehá zar. Ehónor thaimot manúic ókkol duk toklif, kudurotir musibot ói duk toklif far, ar din bodin zór de boiyar ói enar manúic ókkol táki todda duk toklif fadde e thaim inor mazé de hás gorí enar military héndilla power e thíka rakíbolla buli enar din bodin hamla ókkol gorí enar héndilla public ókkol ar din bodin manúic ókkol mari féler de héndilla dehá zar. Ar PDF or torfóttun héndilla elan goijjé de, PDF e zin zaga ókkol kobza gorí félaiye de asé héndilla military torfóttun enna loile bodda ekkán zaga, mesal diyé de ekkán guramikká ekkán militia r ettor foijjonto zaga ókkol PDF or torfóttun héndilla kobza gorí félaiye buli héndilla tarár torfóttu elan goijjé. Ar tarár torfóttu zaga zinore kobza goijjé de asé military ttu zaga hínor mazé cánti amol aníbolla buli hénar, ar hás gorí enar democracy seppa gorí decóre solaibolla, ar hás gorí enar tará zetará manúic ókkol dabai ocúd loi enar duk far tarár héndilla dabai ocúd goríbolla, ar háitu loitu manúic ókkol duk far de tarár héndilla modot ókkol goríbolla buli héndilla PDF or torfóttun elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Hás gorí enar militia, hás gorí enar héndilla military zibá power asé, power ibáre añári enar cíyan foijjonto añári enar héndilla PDF or torfóttun, NUG r torfóttun military re Bormattú dafaibolla bare surote tará héndilla kucíc ókkol goré de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enar sáte sáte hás gorí enar Bormar mazé MRT TV zibá asé, ibár mazé héndilla ham goré de uggwá miyala fua, iye military r ham goré de uggwá miyala fua, héndilla íbar torfóttun héndilla 79 zormodin furaiyé de héndilla buli héna hás gorí íba kúci aci gorí bade héndilla dua goijjé de inor babote hás gorí enar miyala fua íbare dóri enar hás gorí enar military r torfóttu gireftar gorí enar héndilla bon gorí félaiye de héndilla dehá zar. Ar íbar family r torfóttu aziya hona aban beci sinta de perecani zahér goré de héndilla dehá zar. Kiyólla buli hoilé miyala fua íbaye TV r mazé ham goittó de uggwá héndilla miyala fua, miyala fua íbare héndilla Bormar hókumote ki gorí félaiye de, gireftar goijjé de héndilla buli enar íbar family r torfóttu beci héndilla perecani zahér goré de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, inor sáte sáte hás gorí ene Arkanor bútottu Mondu de Busidong Diyan cóorottu manúic ókkol beca beci héndilla Bangladecót aizon gonor duara Mog bagiye genocide gorónor baade bordac gorí no fari kessú Bangladecót aigiyói de héndilla kessú Rohingya ókkol aijjó foijjonto already át asé, aró kessú aigiyói de asé. Ziín aiccé de asé Bangladecór maze héndilla tákibolla zaga no far, héndilla háibolla hána no far de héndilla buli ónor, ar hás gorí honó ekkán zagattú modot no foóñser, táibolla buli ónor dica gorí gór no far, ar háibolla yó héndilla sóro samana no far de héndilla buli ónor héndilla kessú Rohingya ókkole sinta de perecani zahér gorí, ar matta wafes kessú Bormar maze zaibolla, Arkanor bútore zaibolla héndilla kucíc gorér, ar kessú ehón Arkanottú wafes Bangladec zaibolla kucíc gorér, Bangladecór maze aiccé de héntu kessú Rohingya ókkol wafes héndilla Arkanor maze zaiyóre táibolla buli ónor kucíc gorér de héndilla dehá zar. Bormar maze zendilla táke de zulum, óde Bangladecót héndilla táke de zulum. Ar zodi Bormar maze zai na zodi óde de nizor wotonor maze, nizor farar maze zai na zodi mori faijje, zodi hoddile biyotor óibo buli héndilla kessú kessú Rohingya ókkol táite deháite muckilatot asé, héndilla Rohingya ókkol Arkanor bútore zaibolla kucíc gorér de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, inor sáte sáte hás gorí ene ehón Bangladecór refugee camp or maze manúic ókkol din bodin mori zargói, ar din bodin manúic ókkol biyaram cádilan tokolif fadde inor babote ziín manúic ókkol mori zargói, inore héndilla koborosánor maze dohón dibolla buli héndilla zaga no far buli héndilla Rohingyar torfóttu beci perecani zahér gorér. Ar hás gorí ene héndilla manúic ókkolore koborosánor maze dohón dibolla buli héndilla Bangladecór refugee camp ottu ziín Bangladecór hókumotor ziba Prime Minister Doctor Yunus sáb asé, ibare héndilla Rohingyar zimmadaror torfóttu camp ottún héndilla refugee camp ottún dorhás gorér de héndilla dehá zar. Ar manúic ókkol ziín mori zargói inore zoldittú zoldi hás gorí enor dohón dibolla buli héndilla Bangladecór hókumotor hañsé héndilla Rohingyar torfóttun aros gorér de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, inor sáte sáte hás gorí enor Kataror maze hás gorí ene héndilla Amerika loi, Israel loi ene hás gorí, Iran loi ene maramari óiye de íbar maze hás gorí ene héndilla Amerikar torfóttu bena kusur dómki di baade tokriban héndilla Iranor maze hámla goijjé de héçe bútore nuclear factory maze hámla gorí beca beci luksan foóñsai baade héndilla Iranor torfóttu tará uggwá program gorí baade meeting or sáte hás gorí enor héndilla Kataror ziín Amerikar ziín gáñthi ókkol Kataror maze bainníl de asé, híinor maze héndilla hámla gorí enor beca beci luksan ókkol, bum ókkol maranor duara, ar misail ókkol maranor duara beca beci luksan óiye buli héndilla Kataror torfóttun elan gorér de dehá zar. Ar hás gorí ene héndilla Amerikar maze hámla no gorí ene héndilla Kataror maze hámla goijjé de héndilla buli héndilla hono hoban hás gorí enor héndilla fura dec ziín Arobi country ókkol asé, tarár torfóttun héndilla hono hoban Iranore kosur bendar de héndilla dehá zar. Kiyólla hoilé Amerika hámla goijjé, Amerikare no hámla goron, asóle hámla Amerikare no gorí na, direct turos Kataror maze hámla goijjé de héndilla buli enor hás gorí ene Kataror torfóttun héndilla Iranore kosur bendar de héndilla dehá zar. Ar hás gorí enor Iranor ziba hás gorí enor hotá hoibar zimmadar asé, íba héndilla hono hoban Raciar maze sofor gorí, Raciar ziba Vladimir Putin asé, íba loi ene hás gorí meeting or sáte Raciaye modot goríbo, héndilla tará buijjé. Ehónor time or maze héndilla hotábattári loi ene tará no boner, ar hás gorí enor ziba Raciar raza Vladimir Putin asé, íbaye héndilla modot goríbo de hénnan acá nai buli hoiyé héndilla Iranor torfóttu saf saf gorí enor Iranor president or torfóttun, Alir torfóttun juab de héndilla dehá zar. Ar hás gorí ene Iranor president or torfóttun héndilla beca beci ehón sinta de perecani zahér gorí, kiyólla hoilé ziba Vladimir Putin accíl, ítara modot goríbo, Chinaye modot goríbo, Koriyaye modot goríbo, héndilla tará uggwá mani acá goijjíl. Ehónor time or maze hono ekkán dece héndilla modot no gorér. Ar hás gorí Israel loi ene Amerika loi duiyán dec foijjonto zodi tarare hámla gorér, yá duiyán dec loi ene taráttu mukabela gorá forer. Ehónor time or Amerikare hámla gorí félaiye. Te ehónor time or Amerika hámla gorí baade tará héndilla sinta de perecani zahér gorér, mumkin héndilla beci lorai bodda ói zaibo de héndilla buli héne tará beci perecani zahér gorér de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, aijja ar hóbor óilde eddúr, onora fadre video beci beci share goríba, tákar uggwá bái hañsá zinda gorí, ar bái no tákle ki hoilé Arsan News TV subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.